Alright, lasi nangtum bihek ko ahut pusitame nangtum an sitame arjulong tahai po. Mane Cheklolong thengpi do, Cheklolong adak sok ketok sarpi buri lapen methan do pusitame lasonsi sarpi buri atum sitame nangthan than. Hako atum si, hako atum sitame chethan bomlo sitame Cheklolong do to ho. Pusitame lasi ahut pen tame lahai stop sitame itum ahok sing tin bomsi vang bomlo mati di. Lapen non theplo chinilo lapen pachu het lom ta Chandrayaan 3 sitame launch pen sitame dak Cheklolong sitame exactly clearly ke penang amei ning long ke chinilo. Mane Cheklolong ke ajat ave sitame lapen bihek ko sitame itum charli verlo. School pen sitame itum charli longlo. Mane Cheklolong ke lahai ave pu. Mane thengpi ave pu chinilo mati ahut pen sitame. Ahut pen sitame Cheklolong thengpi ave pu sitame itum chinilo, school along sitame thanlo, kosonsi lahai ma pu sitame solar system san thanlo, Sun, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune sitame, son sitame than bomlo sitame. Lasi so aken pen sitame itum study longlo, Cheklolong pu sitame, kosonsi mane hadak do ma ave ma, thengpi pu sitame. Bonsitame hako atum men matha damte atum sarpi buri atum abangke Cheklolong ke mane son do, thengpi do lapen sok ketok tong ho pu. Mane atum amei along mane di dak gap detlo, laso theklong. Lasi laso apot itum chepa clear dam aphansi dopik lang non son thaksi. Lasi exactly son chot kali ajak atum ke star pute la luno do do mane di. Nangphan Cheklolong so vanji tho exactly Cheklolong so ke kopi along itum chini ma. Lasi Cheklolong so itum chini dam nang ta lata isi clearly lo lata class 10 ahut along sitame thanlo lapen pedan theory along sitame thanlo lata. Lasi kosonsi mane lahai study dei ma lapen whole universe itum chini amne ma, mo not only politics along chot kali, ladak itum pirthe along chechini along chot kali, ma Karbi Anglong sitame itum chechini chot kali. Mane whole mane koson world chinine, world chot kali, ladak pura whole universe, whole universe chinine, universe pen itum chinipo galaxy universe sitame la space thak hai di. Mane pura whole lapen pirthe kosonsi cheplang cheng ma, Big Bang Theory pen sitame lahai a theory an sitame itum non abang study dam sitame. Lasi non exactly pini alam chethan abangke mane kosonsi ladak Chandrayaan 3 atum launch et pen ladak latum research kuri dam konlo 14 days an vet ha Cheklolong si, Cheklolong lelo, lasi ajo along ma dak minus 200 apar an, mane degree kangsam, kangsampik an lasi. Hadak survive ne dei la robot rovers atum sitame hadak Chandrayaan 3 sitame launch lo si. Ho atum an sitame hadak latum test lo, ladak pensi hadak kone 40 meters an pangjar lo, ladak pensi 40 meters pangjar pen test lo, oh, ya pangjar utlo, ladak pensi. Hadak Chandrayaan 3 sitame latum test damlo, ladak pen aphi lunar night dolo, lunar night along sitame latum lunar night along ajo un-elo pusi ajo mane receiver abang on klek lo lasi amek ma yanglot lo, rover, robot aphan abang lasi robot aphan amek yanglot pen non 23 September si hope abang dolo mane thurpo pu si matha le, 23 September mane thurpo pu si matha lo, lasi penang a whole, itum whole India along atum sitame itum pini lo pen news atum nangpaklang lo, mane lake det lo mane thur-un-elo, ya. Lasi thur-un-elo, itum hopeless lo mane ene si mane khalo lake mane un-elo pelo lasi kopilo latum Chandrayaan atum mistake hadak kedo ke. Lasi so Chandrayaan atum along mistake kedo dam alam itum chethan nang sina.